RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta ñañembo'eva'erãha mitãnguérare. Mitãnguéra ñemongakuaa tuicha mba'e. Mitã michĩ aja jahechakuaa oikotevẽha ñanderehe opaite mba'erã. Okakuaávo jajepy'apy jahechakuaávo mba'eichaitépa ijetu'u ko'ág̃a rupi opaite mba'e. Jajepy'apy mitãnguérare ndajaikuaáigui mba'éichapa ohasáta okakuaa rire hogaygua'ỹre. Tekotevẽ ñañembo'e mitãnguérare ko'ẽ ko'ẽre, aníkena nekangy, eñembo'éke ne membýre ko'ẽ ko'ẽre. Emombe'u Ñandejárape ne remikotevẽ ha opaite mba'e rehasáva guive. Salmo 55, 22-pe he'i, Ñandejára pópe emoĩ umi mba'e ndepy'apýva ha ha'e oñangarekóta nde rehe. Ha'e ndohejamo'ãi oñehundi umi hekojojáva. Ñandejára oikuaa ne remikotevẽ. Ñandejára nderayhu, nderovasase oipota eñemboja hendápe ejerovia reheve. Emoñe'ẽke Biblia, Ñandejára ñe'ẽ. Ejerovia Jesucristo-re, eñemo'ẽ ko'ẽ ko'ẽre. Ñandejára nemombaretéta regueropu'aka hag̃ua opaite mba'e nde rekovépe. Ñandejára tanderovasa, taupéicha.